Oke bosku ya, jadi makasih atas pesanannya. Ini akan dikirim ke mana? Sidi Kalang, Melaboh, Padang Sidempuan, baru kemana lagi ya? Melaboh. Pokoknya itulah bosku. Oh, ke Jambi. Ke Jambi. Ini dia ya. Jadi ada beberapa teman kita pengiriman hari ini. Setelah sebelumnya tadi kirim ke Papua, ini perorangan ya. Yang tadi dia sekali pesan banyak. Ini perorangan, ini beda-beda dia. Oke bosku, makasih udah order. Ditunggu orderan teman-teman yang lainnya. Mantap. Sumpah tipu ala sifat nando, sifat tipu ala sifat nando.